Kombe Eletrónika mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Kombe Eletrónika hodi só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Kombe Eletrónika hodi sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Kombe Eletrónika mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no IQOO View UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Kombe Eletrónika hodi iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Kombe Eletrónika mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Kombe Eletrónika ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. segunda partida dessa noite entre as seleções de Angola e Timor-Leste. E Angola já é um dos classificados para a final, com Cabo Verde, que hoje conseguiu uma grande vitória sobre Portugal. E vamos ver como será esse jogo essa noite. Vamos aos hinos nacionais nesse momento. Seleção de Timor-Leste, agora, quem sabe, em mais um jogo em que ela pode tentar ter a primeira vitória, já que perdeu os dois primeiros jogos, e agora aí tentando também ser suprema na sua posição. Já tem uma vitória e um empate, e com o jogo de hoje, dependendo do resultado, ela vai mais confiante para uma final. Será um bom jogo e nós vamos às escalações. Timor-Leste com as camisas brancas, calção branco, entram com a seguinte formação. Número 12, João Batista, ao guarda-redes, camisola 5, Inigo Braz, camisola 2, Jacó Maia, 19, Jeremias Barreto, 15, Damício Moreira, camisola 13 para Valdir Pereira, 8 para Paulo Anderson, camisola 6 para Portácio, camisola 11, Zeus Gonlai, camisola 10, Germano Júnior, camisola 17, Manuel Reinaldo. Angola vem de vermelho e preto e vai com a seguinte formação a campo. Número 1, Adilson José, camisola 2, Manuel Moraes, 3, Alberto Dumbo, camisola 6, Gabriel da Silva, 15, Pedro Antônio, 18, Eliseu Francisco, número 7, Aymar Ferrão, 16, Mário Gola, 11, Manuel Pires, 13, Augusto Saguer e 14, Alexmar dos Santos. O trio de arbitragem vai com o árbitro principal Dorival dos Santos, de Cabo Verde, Rodrigo Varela, de Portugal, Gabriel Xavier Pereira, de Timor-Leste, e o quarto árbitro, Bernardino Mascarenhas. Coordenação geral, Martinho Ribeiro, comissário do jogo é o João Campos, o assessor é o Vidal Saldanha Berê. Estão a pronto agora as duas seleções. Aquela foto tradicional, a seleção de Timor-Leste, Angola cumprimentando os adeptos, mostrando fair play nessa noite no Estádio Municipal de Dili. E vamos lá, vamos ver que seja um grande jogo. Angola não tem como perder mais a sua posição de finalista. Pode melhorar a autoconfiança, mas também temos o Timor-Leste, que pode tentar surpreender e, quem sabe, sair nessa noite com uma vitória daqui. Tudo pode acontecer e nós estamos aqui na torcida para que você, telespectador e adepto, tenha o melhor espetáculo nessa noite. Tudo pronto. O árbitro já está a chegar os últimos detalhes e vamos então partir para mais essa jornada de dois tempos de 40 minutos entre Timor-Leste e Angola. Timor-Leste à direita, o gol da direita. Já sai Timor, tenta ali uma jogada ousada para Germano Júnior. É só lateral para Angola, que está no campo à esquerda das tribunas. E vem Angola, então já tocando a bola no seu campo de defesa com Gabriel Silva. Ele mete essa bola no Manuel Moraes e começa a jogar ali na intermediária. Novamente agora vem aqui o Gabriel da Silva. Ele tenta aqui uma jogada com o Manuel Pires. Ele volta lá no meio de campo, Augusto Sarreg. Augusto tenta ali a penetração pelo lado esquerdo, entrega para o Roberto Dumbo, volta ao meio campo, a bola vem cercando, vem tentando encaixar seu jogo, ele viaja, chega aqui para o Mário, Mário volta essa bola, Manuel Pires, bola vai rodando a bola dentro do campo de jogo, Gabriel Silva, Manuel Moraes, Roberto Dumbo vai mostrando aí a sua armação tática agora. Essa bola viaja, chega ali de qualquer maneira. O Jacó Maia manda essa bola em cima do jogador de Angola. É tiro de meta da equipe de Timor-Leste. E o pessoal tá animado. Aqui os adeptos, aqui o pessoal que tá no estádio, Timor-Leste, porque nessa altura não importa o resultado, o que importa é a festa que nós temos nesses 12º jogos da CPLP e essa edição aqui no Timor-Leste. Bola viaja, vem a defesa de Angola, consegue o domínio. Vem aqui com o Mário. Mário entrega para o Gabriel da Silva, ele volta ali, seu guarda-redes, Gelson Dala. Gelson Dala vem aqui, entrega de novo a Gabriel Silva, trabalha, faz a passada de bola, chega no meio de campo, vai tentando ali uma esticada pelo lado esquerdo, vem a defesa, dá o corte e tenta sair no contra-golpe do time de Timor-Leste. Zeus, corte para a defesa, tranquiliza ali e sai jogando. O Aymar Ferrão entrega aqui no meio. Essa bola vem agora com Manuel Pires. Ele entrega ao meio, sem pressa. Bola, Gabriel da Silva. Augusto. Augusto joga lá na esquerda. Os pés de Eliseu Francisco. Agora sim, vem ao meio. Vamos tentar o lançamento, Angola. Essa bola viaja. Chega aí, Mário. Mário vai tentando ali a jogada. Passou Mário. Tentou jogar essa bola. Boa defesa do João Batista. E ele já sai jogando rápido aqui no lado direito. Com o Jeremias. Jeremias volta lá no meio. Recolhe novamente. Não consegue. No miolo da área de Timor-Leste. E é lateral para a equipe de Angola. Vem buscar aqui o camisa 14 de Angola, o Gilson da Costa. O Alex Mar, digo, e ela viaja, volta, está agora com a defesa. Bola na esquerda. Alberto Dumbo. Já corta ali, tenta sair na velocidade, o time do Timor-Leste. Tenta ali um corta-luz, bem tramado, o Germano Júnior, mas o defensor chegou primeiro e já ficou com essa bola. Bola no meio da área. Valdir Pereira, ele vem carregando, trabalha. Entrega aqui no meio, vem lançamento. Agora pegou o jogador de Angola, livre, ele tenta fazer o cruzamento, ela passa, vai chegar ali no Zizeu. Ele tenta livrar dali, mas a bola volta para Angola, que já postou os seus jogadores no campo de defesa de Timor-Leste e agora está tentando fazer a sua jogada para tentar um gol. A bola cruzada, chegou ali, tenta a jogada, o camisola número 15. E que golaço! Gol de Angola! Gol de Angola, Pedro Antônio. Num tiro que surpreendeu o João Batista, um tiro forte no alto, não deu pro guarda-redes de Timor-Leste e Angola abre o placar. No cantinho, não deu, não deu, João Batista. 1 a 0 pra Angola. Tem batido essa bola, tirando ali pra longe das mãos do guarda-rede João Batista e tirando o primeiro zero do placar a equipe de Angola. Bola de novo, saída no meio pro Timor-Leste, vai tentando aqui se mexer. Bola aqui na defesa. Inigo Braz, ele tenta sair, Angola abafa, põe suas linhas altas do meio de campo pra frente e vem cercando, vem tentando aqui abafar a equipe de Timor-Leste, não deixar sair. Um gol aí aos 4 minutos e meio. Vai tentando sair aqui o Jeremias. Bola vem aqui pro Portácio. Portácio tenta uma bola ali enfiada no meio. Ela é cortada, é lateral pra equipe de Timor-Leste. Portácio. Portácio tenta, já cortou a bola, já tenta sair no contra-ataque. É lateral, que favorece a equipe de Angola. Tentou aqui o Germano, mas não conseguiu. É bola batida. Manuel Pires mete essa bola aqui no autor do gol. Ele joga no meio de campo. Entrega pro Augusto. Augusto tenta jogar no lado esquerdo com o Eliseu Francisco. Bola cruzada, tentou tirar, bate, rebate. Boa defesa do guarda-redes João Batista, que foi aos pés do atacante de Angola pra fazer esse corte. E depois houve o tiro por cima e safou-se Timor-Leste de tomar o segundo gol. Tentou ali de novo o Pedro Antônio e depois, na puxada ali do jogador de Angola, essa bola foi por cima. Tiro de meta, cobra o Nico Braz, tentando ali, quem sabe, uma surpresa. Vem o Gabriel da Silva, entrega pro seu guarda-redes, que é o João Batista. João Batista vem essa bola pro Aimar Serrão. Ele trabalha a bola na sua intermediária. Volta aqui na zaga central com Gabriel Silva. Ele trabalha a bola com Manuel. Manuel no centro. Augusto. Augusto, Manuel Moraes. Tentando um lançamento, corta a defesa de Timor-Leste. A bola vem, tenta recuperar essa bola, já tomaram a bola. Pode ser perigoso esse contra-ataque, bola enfiada. Tentou, gol! Gol de Angola, Alexmar, numa roubada de bola na frente da área de Timor-Leste, deu uma bobeada a defesa. Os jogadores de Angola montaram a armadilha, tomaram a bola, saíram na velocidade. E aí, não deu pra defesa de Timor-Leste fazer a contenção. É o segundo gol de Angola. É o segundo gol de Angola. Sai outra vez a bola, Timor. Não pode baixar a cabeça. Vamos jogar. Vamos jogar. Tenta a jogada, camisa 6, o Portácio. Carrega. Entrega aqui no lado esquerdo pro Jeremias. Foi falta bem marcada pelo árbitro. Bola Timor agora. O Jeremias pra batida. Joga essa bola aqui. Jacó. Jacó, Irigo. Irigo tenta o lançamento pra frente. Corta já a zaga. Vai saindo ali o Mário. Ele tenta uma bola para o Pedro. Pedro carrega. Vai levando o Pedro. Vai saindo das faltas. E agora consegue a recuperação da bola, Timor-Leste. Germano recupera novamente a bola. Tenta de novo ali a estocada pelo meio. Pedro entregou aqui ao Alberto. Alberto pega essa bola no meio, vai tentando ali pelo meio. Tentou a jogada pelo meio, corta a defesa. Uma bola meio atrapalhada ali pelo meio do jogador de Angola, mas conseguiu recuperar novamente o meio de campo de Angola e volta aqui no setor de defesa e começa tudo de novo. Manuel. Augusto. Gabriel Silva. Augusto outra vez, consegue. Sai da jogada. O Germano Júnior. Saiu ali com quase tudo. É só tiro de meta pra equipe de Angola. Conseguiu fazer seus dois gols antes dos 10 minutos de jogo. Já botou uma boa vantagem na frente. Vamos ver agora o comportamento da equipe de Timor-Leste. Vem trabalhando a bola no setor defensivo, seleção de Angola. Gabriel. Manuel Pires. Gabriel. Toca no seu setor esquerdo com o Manuel Moraes. Ele trabalha no meio, devolve essa bola. O Gabriel tenta a jogada no meio, bem marcado, bem feita a marcação do Timor. Deu uma bobeada ali. Portácio perdeu a bola. Agora tenta uma jogada pelo lado esquerdo. Já recobre essa bola a equipe de Angola e sai ali o Eliseu, que é um foguete, esse camisola 18. Bola sobra, vem novamente, vai tentar Eliseu, recupera. Novamente Angola recupera, tem a posse de bola, é acossado ali pelos jogadores de defesa. Conseguiu fazer o passe, vem o lançamento, dominou, vai tentar o chute, defende ali o jogador. O Inigo, ela sobra, pica, toma novamente Angola. Vem essa bola trabalhada no setor de meia cancha da seleção de Timor-Leste. Tá todo no campo de ataque o time de Angola. 13, Augusto Sarrê joga lá na lado esquerdo, tentando ali uma ligação com o Eliseu. Houve bem o corte ali do jogador 17 Timor-Leste, Manuel Reinaldo ajudando a defesa. Agora essa bola vem no meio. Gabriel recupera a bola. Houve ali a marcação de uma falta. Houve a parada, agora sim, bola para Timor-Leste. Agora vai tentar ali. Zeus, Zeus. Para, domina. Agora sim, Zeus. Zeus tenta jogar essa bola no meio, muito forte. Agora pode vir um bom contra-ataque de Angola. Vem carregando ali o camisa 11. O Manuel entregou para Eliseu. Bom corte ali do jogador de Portugal. Recupera o jogador de Timor-Leste. Recupera a bola. Vem ela novamente ali. O Valdir. O Valdir entregou errado. Domina a bola o jogador de Angola. De novo Pedro. Ele volta a bola no seu setor de defesa. Gabriel. Gabriel mais uma vez trabalhando aqui. Tenta o lançamento para Eliseu. Eliseu faz a virada, consegue achar o seu companheiro ali. Camisola 16, o Mário, ele tenta o lançamento, ela pega na defesa, é lateral para a equipe de Angola. Bola batida para trás, começa novamente a armação do jogo aqui no intermediária de Timor. Angola está toda dentro do campo de Timor-Leste. Manuel Pires. Jogou a bola aqui no meio pro Augusto. Augusto vai trabalhando, tentou Eliseu. Eliseu deixou ela escapar. Vem nessa bola agora, Timor vai tentando sair jogando. Bola vem pro jogo, domina o jogo. Bola aqui. O Jeremias, ele tenta o lançamento ali pro Germano Júnior, bola muito forte. Fica de graça pra defesa de Angola. Chegamos à casa dos 15 minutos de jogo e o placar já diz Angola 2, Timor-Leste 0. Angola continua tentando as ações. Bom lançamento, chega no corte. Ali o Jeremias Barreto tirando o perigo da sua grande área. É uma bola para Angola bater. Bem a presença do Jeremias, que isso poderia ser mais um ataque perigoso. Vem Angola, vai tentando a jogada aqui. O Manuel Pires bateu no jogador de Timor-Leste. Vai o Manuel Pires outra vez. Agora é o arremesso lateral. Tentou o Eliseu. Houve o corte ali novamente do Jeremias Barreto. É escanteio que favorece a equipe de Angola. Agora vem o Pedro Antônio pra batida. O Eliseu conversa ali com ele. Vai ser bola na área mesmo. Vem lá a dupla de zaga de Angola, vem ali pra tentar a cabeçada. O Eliseu retoma essa bola. Ela volta aqui com o Pedro Antônio, ele carrega pro meio. Deu uma tombada, vem o tiro de longe, muito alta. O Gabriel Silva, é só tiro de meta para a equipe de Timor-Leste. Bola batida para frente pelo João Batista. Recupera essa bola Manuel Moraes para a equipe de Angola. Chega ali no Adilson José. Ele mexe a bola. Vem o Gabriel Silva. Ele faz a armação de jogo, joga lá no lado esquerdo pro Roberto Dumbo. Ele já faz a ligação rápida aqui. Essa bola é pro jogador camisola 11, Manuel Pires. Houve corte ali da defesa de Timor-Leste, que tenta sair jogando na sua intermediária com camisa número 15, o Danício. E essa bola retorna para Angola, que joga essa bola no lado direito, no setor direito. Vai começando de novo a articulação, Mário. Vem Gabriel. Novamente começa tudo ali com o Manuel Moraes. Tenta o lançamento aqui para tentar encontrar o Eliseu Francisco. E ele vem pra bola. Tentou o domínio, conseguiu. Pegou. Ele é chave dessa bola. Mas foi bem marcado ali pelo Jeremias Barreto, que mandou essa bola pra linha de fundo. É escanteio que favorece a equipe de Angola. Ele é bem habilidoso, o Eliseu, e tentou essa jogada, mas chegou junto ali o Jeremias Barreto, conseguindo ali o corte, e é só escanteio pra equipe de Angola, que tá vindo, tá querendo mais. Bola batida no meio da área, corta ali o defensor, tenta o Germano Júnior. A defesa se atrapalha, mas consegue ali tirar. E tem lá o jogador no chão, e é o Jeremias Barreto. Tá sentindo uma dor ali no lado, parece que foi um choque na tentativa de tirar essa bola no alto. E ele tá lá sentindo no chão, já foi acionado ali a equipe médica. Tomara que não seja nada grave pro Jeremias. Quando nós vamos chegando na casa dos 19 minutos nessa primeira etapa. E o placar já diz: Angola 2, Timor-Leste 0. Em duas jogadas muito rápidas da equipe de Angola, em que pegou a defesa de Timor-Leste sem a espera do bate-rebate, e essa bola foi trabalhada, um tiro de longe e uma outra jogada pelo Franco, que resultou no segundo gol de Angola. Vamos lá ver se tá tudo bem ali. Jeremias Barreto, um bom jogador no setor defensivo do Timor-Leste. E vão ali os jogadores lá ver se conseguem ali receber a instrução do treinador, do senhor Mister Kim, pra ver se conseguem aí equilibrar esse jogo, quem sabe aí fazer os gols que Timor-Leste precisa. Aí, Mombote Xanana presenteando o pessoal ali em cima. Olha lá o treinador de Angola passando ali as instruções na pranchetinha. Vamos lá ver o que que resulta isso. Vão retornando ao campo de jogo. Vem aqui recuperado já o Jeremias. Bola de Angola. Angola já vem pelo setor esquerdo, tentando ali um ataque mais rápido, mas já corta a defesa. Tenta sair no meio de campo. Bola tocada por esse setor. Vem o Eliseu, tenta o corte. Recupera ali o Germano Júnior. Volta a bola do Eliseu, mas parou. Foi falta do jogador de Angola. É bola Timor-Leste aqui no setor de meio campo. Empurrado. Ali bem marcado. Trabalha a bola no setor de defesa ali. Tenta uma ligação no meio. Não estava atento o jogador. Consegue a recuperação da bola, Manuel Moraes. Ele trabalha no setor esquerdo do ataque. Recupera. Entrega aqui pro Manuel Pires. Ele volta a bola pro lado esquerdo. Tenta o lançamento, ela vem nas mãos do João Batista, que faz a defesa com facilidade e já manda seu time sair. Vamos, João, manda essa bola pra frente, João. Vamos ver, Timor-Leste, vamos lá. Germano Júnior tentou uma jogada ali com o Paulo Anderson, já recupera Angola, vem o Eliseu. Vem trabalhando pelo setor direito, Eliseu com a perna esquerda. Volta essa bola aqui, entregando ela pro Augusto, Augusto Gabriel. Gabriel, Aymar Ferrão. Ele tenta o lançamento, tentando achar ali o Eliseu, consegue. O Eliseu dá um corte, tenta o chute, corta. Perigo. Bola volta pro Angola. Vem cercando a área, vem fazendo uma blitz aqui, os angolanos. Tenta o chute, bate na defesa. Recupera ali o baixinho, Valdir Pereira. Vai tentando sair Timor-Leste do seu setor defensivo. A seleção de Angola não dá espaço, mas houve a falta ali. Falta a favor da seleção de Timor-Leste. Se prepara ali pra batida o Dramisse, deixou. Vem o Nico Braz. Fez a inversão de jogo no seu lado esquerdo. Achou ali o Germano Júnior. Ele faz uma firula, prende, mas já foi desarmado pelo Eliseu. Consegue recuperar. Consegue recuperar e houve a falta ali do Eliseu sobre o Germano Júnior. Bola Timor-Leste, vamos ver o que que se pode fazer com a falta aí na lateral do campo. Cada falta. Vai ali o Jeremias Barreto, vai levantar essa bola na área. Autorizou. Essa bola levantada, saiu o guarda-redes, abraçou e não teve rebote. O Adilson José. Tá procurando a quem dá essa bola. Entrega ali no setor esquerdo. Roberto. Ele sai jogando. Essa bola volta aqui no Gabriel. Carregando o Gabriel pelo setor frontal da sua área. Entrega ao Augusto. Augusto, Gabriel. Gabriel vai tentando sair. Com ela, entrega novamente. Augusto. Augusto faz a virada pro Edilson, vem buscar a bola na sua intermediária. Augusto, Gabriel. Vem buscar o Aimar Ferrão. Entrega pro Roberto, que tem uma ligação rápida ali. Já é conquistada pela defesa, tenta sair com velocidade. Defesa, a recuperação do Aimar Ferrão. Novamente aqui. Augusto fazendo a cobertura na zaga. Edilson. Eliseu, digo. Eliseu novamente ali no meio. Bola pro Augusto. Ele gira. Entrega ao Alberto Dunga. Novamente a tentativa pelo setor esquerdo. A bola deu certo. Vem a bola de novo. Houve corte do Nico Braz. Está jogando. Tenta mais um. Fácil ali pro Adilson José, pra equipe de Angola. Retoma a bola, vai pro jogo de novo. Jogando essa bola ali ao Gabriel. Essa bola vem chegar aqui. Mário. Mário Augusto. Gabriel, ele procura quem passar essa bola. Jogou lá no setor esquerdo. Alberto, Alberto, de novo a ligação. Foi desarmado ali o jogador de Angola, faz a falta o jogador de Timor-Leste. Já vai mexer Timor-Leste. 28 minutos de jogo. Vai sair o Portácio, camisola 6, e vai entrar 24, Florindo Araújo. Portanto, o Portácio, camisola 6, vai entrar o 24, Florindo. Autoriza o árbitro, falta a favor de Timor-Leste. Diego Braz tenta fazer uma jogada ali, se atrapalhou, opa! Houve a falta ali do jogador de Angola, ali por parte do camisa 16, ali de Timor-Leste. Já cobrada bem rápida. Eliseu deixou essa bola no calcanhar. Ela vai à área, corta a defesa. Tenta novamente pelo setor esquerdo de ataque. Vem passando ali o Manuel Moraes. Ele tenta o lançamento. Achou ali o Alex Mar, mas cortou a defesa. Ela volta. Angola domina de novo a bola aqui na intermediária do Timor-Leste. Essa bola vem. Augusto. Gabriel faz o lançamento, tentando achar o Eliseu. Corta a defesa. É arremesso lateral para a equipe de Angola. Mário. Mário tenta essa batida ali com o seu companheiro. A defesa estava atenta, fez o corte. É mais um arremesso lateral. Agora vem Gabriel para fazer a batida. Volta essa bola com o Augusto. Ele no setor de meio campo. Bola vem a Pedro Antônio. Pedro Antônio mexe essa bola no meio. Manuel tenta jogar do lado esquerdo. Houve corte, mas recuperado ali pelo Gabriel no setor de meio campo. Ele faz a ligação com o Aimar Ferrão. Ele faz essa bola chegar aqui com camisa 16. O Mário. Mário faz a jogada com o Eliseu. Eliseu para, olha, vira, entrega novamente no setor de intermediária para o Gabriel. Gabriel entrega essa bola no setor esquerdo, tenta uma jogada por ali, corta a equipe de Timor-Leste, tá toda postada no setor de defesa, mas fica sem ação na hora de sair com a bola. Novamente aqui, o jogador camisola 16. Andramício, houve o corte, recupera novamente, tenta ali um lançamento, faz a barreira ali, os defensores de Angola e tiram de qualquer maneira. Vem Gabriel, tranquiliza, bota no chão, já passa essa bola ali pro Augusto. Augusto, Alberto Dumbo, Alberto Dumbo tenta a jogada pelo lado esquerdo. Alberto Dumbo. Pedro Antônio. Gabriel. Almir Ferrão. Ele faz o giro no meio de campo. Tá tentando ligar ali pelo seu lado esquerdo. Faz ali a conexão com o Manuel Pires, ele volta a bola aqui no Alberto Dumbo, que volta ao Gabriel, que tenta o lançamento, corta a defesa, bateu na cabeça, voltou, ainda bem que teve corte lá de trás, tenta ali o Jeremias encontrar o seu companheiro, mas houve corte ali do Gabriel, que tira essa bola, tranquiliza, volta, vai deixando aqui pelo setor de intermediária. Alberto Dumbo. Manuel Moraes, Alberto Dumbo. Angola tem o domínio do jogo, articula, trabalha na sua meia cancha, no meio de campo, sobe bem as suas linhas de defesa. Agora todo mundo dentro do campo de Timor-Leste, vai tentando jogada pelo meio. Atenção, essa bola vai chegar no Edilson, não chegou. E houve a falta ali. Falta do jogador camisa 24, Florindo, em cima do jogador de Angola, ali o Eliseu, e o árbitro em cima do lance marcou a falta do Florindo. Falta perigosa, uma falta que requer atenção ali pelo seu João Batista, guarda-redes de Timor-Leste, encostar a barreira numa boa posição para matar um ângulo e tentar aí adivinhar onde o jogador vai meter essa bola. Ali preparado para essa batida. O Mário de bola e o Pedro Antônio. Vamos ver quem é que vai ficar na bola. É o direito ou esquerdo? Pedro Antônio. Pegou na barreira. É escanteio que favorece a equipe de Angola, aqui pelo seu setor direito de ataque. Vem pra batida aqui, o Pedro Antônio. Bem passada essa bola. Cruzamento muito forte, por cima, é só tiro de meta da equipe de Timor-Leste. Vamos chegando na casa dos 32 minutos de jogo nessa etapa. Permanece no placar, Angola 2, Timor-Leste 0. Nessa primeira etapa do segundo jogo dessa jornada dupla no Estádio Municipal em Dili. ela vai confirmando o seu favoritismo e na grande finalíssima, né? E vai vencendo esse jogo contra Timor-Leste, 2 a 0, impondo o seu jogo a partir do seu setor defensivo. Eles articulam e põem ali um meio de campo firme, fazendo toda a movimentação da bola. E Timor-Leste só tem se defendido porque a marcação é muito avançada, é uma marcação que fica em cima aqui das linhas de defesa de Timor-Leste, e isso é perigoso. Atenção, boa batida do Eliseu, tirou ali de qualquer maneira. O Jeremias volta a Angola, trabalhando essa bola. O Antônio tentou jogar no meio da área, vem o corte. Joga lá pra frente, bola pro mato, jogo de campeonato. Recupera ali o setor defensivo de Angola, Alberto, Gabriel. Gabriel ali tenta um lançamento, corta a defesa, recupera aqui o Florindo, ele vira. Altamício, ele passa mal a bola, tenta recuperar novamente. Meteu essa bola ali na ponta direita, recupera novamente o jogador de Timor-Leste. Vem de novo o Damício, volta aqui o Antônio, tenta fazer um lançamento, bola muito forte. Fica fácil pro Adilson José. Está jogando com Augusto. Gabriel. Sempre ele, Gabriel, o homem que articula as jogadas a partir da sua meia cancha, setor de defesa. Roberto Lobo recebe de volta. Vira aqui na meia cancha, Gabriel, que faz o lançamento, tentando achar o Eliseu. Uma bola muito esticada, o Eliseu consegue fazer a contenção. É o Mário Nicola, entrega outra vez pro Augusto, que gira pro outro lado, entregando ao Roberto. Roberto tenta o lançamento, houve o corte ali, Timor-Leste com a bola, vai tentando a jogada, Florindo. Essa bola vem pro Valdir, o Valdir tenta o lançamento. Briga no meio de campo ali, não consegue. A bola tenta sair rápido. Houve corte aqui no meio de campo do Anderson. E agora a bola de novo no setor de defesa. Vem trabalhando o Augusto. Gabriel. Gabriel tenta uma ligação na intermediária do Timor-Leste. Tentando a jogada pelo setor esquerdo. Vai lá o jogador, camisola 11, Manuel Pires, arremesso lateral para Angola. Manuel Moraes, bate atrás. Alberto, Gabriel, tentando uma bola no meio, ela chega no Eliseu. Eliseu faz o domínio, tenta chutar direto, corta ali a meia cancha de Timor-Leste, volta Gabriel, recupera, domina essa bola e mete no seu setor de defesa, que tá no meio campo. Aqui já avançando pro campo de Timor-Leste. Vem Gabriel de novo. Ui. Levou ali uma falta do jogador de Timor-Leste. Foi o Manuel Reinaldo. Manuel Reinaldo deixou a perna ali e o Germano Júnior completou. Falta em cima do Aimar Ferrão. Vamos ver qual que vai ser a trama dessa vez da equipe de Angola. Vem o Pedro Antônio. Tá com a bola ali, o Pedro Antônio. Bateu curtinha, Gabriel. Aimar Ferrão. Volta no Alberto. Gabriel. Tenta fazer uma ligação ali com o Eliseu, Gabriel. Corta Timor-Leste. Tenta sair um contra-ataque surpresa, mas houve o corte ali do Augusto. E novamente a bola rebatida pela defesa de Timor-Leste. E volta novamente, Gabriel. Gira, volta Gabriel, procura pra quem passar essa bola. Traga novamente o seu companheiro, Alberto Dumbo. A bola viaja, setor esquerdo, vem lançamento na área. Domina ali o Eliseu. De novo Eliseu. Tenta o tiro. Corta ali o Jeremias. É só tiro de meta para a equipe de Timor-Leste. O Zizeu acompanhou a bola, mas não teve necessidade de intervenção, apesar do Alex Mar estar ali. Mas é bola Timor-Leste, tiro de meta para João Batista. Vamos lá, Timor-Leste. Vamos jogar. Rodrigo Braz. Não consegue o domínio da bola. Ali o Manuel Reinaldo. Recupera a zaga a bola. Joga ali com Adilson José. Adilson José faz a ligação lá no Manuel Moraes. Gabriel. Tentou essa ligação aqui com a irmã Ferrão, deu certo, Eliseu. Agora Eliseu na bola. Eliseu tenta uma jogada individual, já perdeu a bola. Vamos ver se agora a gente consegue aqui. Lançamento no meio. Bem postado. Ali o jogador camisola 3, o Alberto Nunes, o Gabriel. Gabriel chama a responsabilidade do jogo, acalma, chama os seus companheiros, passa essa bola ali ao Aimar Ferrão, que tem um lançamento lá no lado esquerdo. Corte parcial, fica com a bola o Alex Mar, corta novamente o time de Timor-Leste. Mas o outro vai tentando ali a tabela, a bola é pro Lai, ele tentou, não conseguiu, Gabriel na bola. Faz o giro, vem com a bola, Gabriel, tenta uma metida ali no meio. Achou o Antônio. E essa bola aqui pelo setor direito. De novo. Manuel Pires faz uma jogada, joga na área. Quase o domínio do jogador de Angola, corta a defesa. Bola vem, uma bola aqui, tirada. Vai tentando aqui com Germano Júnior. Tira a bola. Vem essa bola outra vez. A briga ali no alto. Tentou o jogador de Angola. Ela fica ali no poder do Florindo, ele se atrapalha com a bola, se enrola, consegue passar pro companheiro, é o Germano Júnior, lançamento, ela chegou, gol! De Timor-Leste! Manuel Reinaldo! Uma boa jogada, uma bola espirrada, conseguiu o domínio, o corte e meteu ela por cima do guarda-retas Adilson José, que não teve o que fazer. Um grande gol, um grande gol de Timor-Leste. Manuel Reinaldo, camisola 17. Agora vem, Angola vem tentando dar uma resposta. Edilson tenta a jogada no meio, corta ali de qualquer maneira. Já chegamos à casa de 41 minutos. Bola, bola aqui no seu setor de defesa. Vem pro domínio Mário, Gabriel. Gabriel Augusto. Bola vai ali com Manuel Moraes. Tenta a jogada, corta a defesa com Dramício Moreira. Vem Angola rondando aqui a intermediária de Timor-Leste. Vem o Antônio, tenta o lançamento. Bola chega aqui com camisa 16, o Mário. Ele tenta uma ligação com o Manuel. E a galera bota fogo no jogo aqui. Corta Gabriel. Entrega essa bola para Moraes. Tenta o corte ali o jogador de Timor-Leste. Dá um chutão pra frente, a bola fica aqui dominada. E termina a primeira etapa. Vamos, Timor-Leste. Grande gol do menino Manuel Reinaldo, diminuindo aí o prejuízo. E vamos ver nessa segunda etapa. E a galera bota fogo no jogo. Então vamos com o Estúdio Central, com Nicodemos e o irmão Ken. No keta haluha, hola AC Media iha Hornbill Eletrónika nian sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Hornbill Eletrónika mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no IKOS View UHD. I keta haluha, hotu-hotu 4K. Hornbill Eletrónika nian iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Hornbill Eletrónika mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Hornbill Eletrónika ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Hornbill Eletrónika mak nu'udar úniku ajente ofisiál Usi Media iha Timor-Leste. Hornbill Eletrónika nian só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Media. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Media iha Hornbill Eletrónika nian sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Hornbill Eletrónika mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no IKOS View UHD. I keta haluha, hotu-hotu 4K. Hornbill Eletrónika nian iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Hornbill Eletrónika mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Hornbill Eletrónika ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honme Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál Husi Media iha Timor-Leste. Honme Electronic ha'u dehan só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Media. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Media iha Honme Electronic ha'u dehan sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honme Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Honme Electronic ha'u dehan iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Honme Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Honme Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honme Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál Husi Media iha Timor-Leste. Honme Electronic ha'u dehan só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Media. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Media iha Honme Electronic ha'u dehan sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honme Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Honme Electronic ha'u dehan iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Honme Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Honme Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honme Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál Husi Media iha Timor-Leste. Honme Electronic ha'u dehan só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Media. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Media iha Honme Electronic ha'u dehan sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honme Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Honme Electronic ha'u dehan iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Honme Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Honme Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honme Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál Husi Media iha Timor-Leste. Honme Electronic ha'u só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Media. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Media iha Honme Electronic ha'u sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honme Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Honme Electronic ha'u iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Honme Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemovel. Konfia Honme Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honme Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál Husi Media iha Timor-Leste. Honme Electronic ha'u só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Media. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Media iha Honme Electronic ha'u sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honme Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD, i keta haluha, ho Muito bem, telespectadores, voltamos aqui do Estádio Municipal em Dili, onde estamos com tudo preparado, tudo pronto para o início da segunda etapa desse jogo da jornada dupla entre Timor-Leste e Angola. Angola vai vencendo por 2 a 1. Timor-Leste teve uma boa reação no finalzinho da primeira parte, conseguindo marcar o seu golzinho, e um gol bonito, um gol que dá motivação, um gol que dá incentivo e coragem para esse time aí continuar lutando, fazendo a alegria dessa galera, dessa massa que tá aqui, torcendo, incentivando e empurrando essa equipe pra frente. Vamos, Timor-Leste, avante, Timor-Leste. Um grande adversário, Angola, jogando uma boa partida, uma partida taticamente certa, excelente, mas Timor-Leste tá aí jogando, adquirindo experiência e tendo aí esse privilégio de estar participando dessa CPLP com essa seleção sub-17. É tudo festa, é tudo bom e vamos pra cima, vamos pro jogo. O importante é um futebol bem jogado e o importante é a gente ter essa confraternização que estamos vendo aqui no Estádio Municipal em Dili. Autoriza o senhor Dorivaldo. É bola, Angola vem aqui já atrás com o jogador camisola 8 que entrou, João Capitão. Ele vem já aqui mexendo a bola. Entregando. Bola pelo setor direito. Vai trabalhando ali. Angola, João Capitão. Meteu essa bola aqui pro Paulo Antônio. Os dois entraram agora na segunda etapa. João Capitão. Gabriel. Angola vem fazendo seu jogo tático exatamente como estava fazendo na primeira parte. Mexendo a bola, já corta Timor-Leste. Vem ali o autor do gol, Manuel Reinaldo. Bola lançada, tirou ali de qualquer maneira o jogador Dramessi Moreno. É lateral para a equipe de Angola? Não, é escanteio. Essa bola saiu lá no fundo. Então vai lá o Aimar Ferrão para fazer a batida do escanteio que favorece ali. Bateu curtinha, recebeu ali o Eliseu. Aimar Ferrão joga no meio ali para o Antônio. Gabriel, João Capitão, vai tentando lá pro lado esquerdo. Volta, para a bola. Meteu aqui João Capitão. Gabriel. Bola jogada aqui pelo setor esquerdo. Vem Alberto Dumbo. Recebe novamente Paulo Antônio. Aluga novamente o meio-campo, a equipe de Angola. Timor-Leste espera, quem sabe, para dar um bote, sair num contra-ataque e conseguir o seu gol. Mas Angola tá ligada, tão ligada, tão fazendo ali o seu jogo, movendo essa bola pra lá e pra cá. Mário. Era o Eliseu que tava ali, um lançamento, cortou bem encostado o Jacó. Tenta ali o Jeremias, deu um biquinho nessa bola, meteu uma cueca, rouba a bola, vem de novo na pressão, aí caiu de maduro ali o jogador de Angola e tentou ali o lançamento. Vem o Lai, tenta ali de novo o Germano Júnior, cortou a defesa, dá um chutão, Manuel Pires, tirando essa bola. Vem ela novamente, dominada pelo time de Timor-Leste. Tenta dar a cueca, domina ali o Gabriel e faz um lançamento bem feito para Eliseu. Vem o Inigo atrás e faz um corte. E essa bola então cai aqui com o Aimar Ferrão. Ele tenta um lançamento muito forte. Nem foi ali o Eliseu, que a bola foi forte, foi pra fora, foi só tiro de meta pra equipe de Timor-Leste. O Antônio meteu, o jogador de Timor-Leste caiu. Uma tentativa de corte, ele acabou ali sentindo. Nessa jogada me pareceu que ele acabou torcendo um pouco ali o joelho. E vamos ver ali o que que aconteceu. Esperamos que não seja nada grave, que ele possa continuar no jogo. É o Valdir Pereira, jogador de meio campo. Sai ali com o auxílio do massagista. Será que não vai dar pra ele? Já se movimenta ali o banco. Vai entrar ali o Rony Alberto, camisola 9. Rony Alberto, eu acho que vai substituir realmente o Valdir Pereira. Bola já tá em jogo. Vem Angola tentando o domínio novamente do setor de meio campo. Bola esticada aqui no Eliseu. Eliseu tenta ali, enfia essa bola pro seu companheiro ali, o Alberto Dumbo. Se chocou, caiu, Alberto Dumbo corta ali de qualquer maneira. Defensor de Timor-Leste. Bola vem novamente, caiu ali o Eliseu. Recupera a bola o time de Angola, Eliseu. Tendo o lançamento lá em cima, sai de soco, tira em cima da linha o Nico Braz. Boa defesa. Bem postado o Nico Braz, tirou que seria o terceiro gol de Angola. Agora tenta sair no contra-ataque. Para, vira, não consegue a manobra ali. O jogador Jeremias, a bola volta com Angola. Faz o lançamento longo aqui pro Eliseu, pro Edilásio, jogador camisa 10, na segunda etapa, vem que bolão pro Eliseu, ele bota no meio, e é gol! Gol de Angola! Paulo Luvumbo, numa jogada bem tramada pelo setor esquerdo, em que o Eliseu meteu essa bola no meio, achando o Paulo Luvumbo livre, leve e solto. Ele somente teve o trabalho de empurrar essa bola pra dentro. Agora, tá lá no placar, no Estádio Municipal em Dili. Angola 3, Timor-Leste 1. Volta a saída de bola pro Timor-Leste. Olhei. Tenta jogar aqui pelo setor direito, tenta um lançamento. Corta, tenta recuperar. O jogador camisola 4 ali, o Paulo Antônio. Ele volta no meio. Essa bola vem com o Gabriel. Gabriel faz o passe ali pro João Capitão. Ele já faz a ligação no setor direito. Vem a bola no meio de campo. Tenta o Pedro Antônio. Ela volta novamente com o João Capitão. Ele mete aqui no setor de defesa. Outra vez com o Paulo Antônio. Ele tenta o lançamento com o Eliseu, corta a defesa. Ela fica ali com o Aimar Ferrão. Ele tenta o lançamento lá na ponta direita, consegue achar o seu companheiro, que foi agarrado, puxado, e foi bem pega a falta ali pelo assistente de linha, o senhor Bernardino Mascarenhas. É falta que favorece a equipe de Angola. E é perigosa, ela ali no bico da grande área. Falta do Florindo em cima do jogador Edilásio. Então ali a confabular, vamos ver como é que vai sair essa batida. Tá ali o Edilásio e o Manuel Pires. É o Edilásio, meteu muito alta essa bola, é só tiro de meta pra equipe de Timor-Leste. Vamos chegando na casa dos 19 minutos nessa segunda etapa. E o placar agora, Angola 3, Timor-Leste 1. Temos novamente a saída de bola, recupera Timor-Leste. Houve o corte do jogador de Angola. É lateral para a equipe de Timor-Leste. Vem o Dramício Moreira, bate. Houve a má recepção, a bola volta para Angola. Alberto Dombo fez a batida, João Capitão. Volta essa bola para o Paulo Antônio. Gabriel. João Capitão. Aqui no setor direito, Manuel Pires. Ele mete essa bola no Edilásio, vai Edilásio, mete no meio de campo, tentando encontrar o camisola 9. O Paulo Luvumbo, novo corte da defesa, novo corte. Agora a bola vem no meio de campo, consegue ali o domínio. O João Capitão chama pro jogo um companheiro, entrega pro Paulo Antônio, ele entrega essa bola aqui pro Alberto Dombo no setor esquerdo, o João Capitão tenta a ligação, houve o corte novamente do Damício, agora o Eliseu, Eliseu tenta, essa bola sobra, cruzamento, corta, Enigo Braz, ela fica ali com o Júnior ajudando a defesa, tenta sair no contra-ataque, ali o camisola 10, ele mete essa bola aqui no setor direito, vem Gabriel na cobertura da lateral e faz o corte, tranquiliza pra equipe de Angola. Vem saindo Paulo Antônio, carrega. Carrega até o meio de campo. Mete essa bola aqui no Alberto Dumbo. Ele tenta, gira, roda. Mete novamente no meio de campo. Bola com Almar Ferrão. Ele vira tudo lá no lado direito. Entrega para o Manuel Pires, que vem ao meio de campo. Gabriel. E subindo devagar na cadência, Angola. João Capitão. Jogou essa bola aqui pro Paulo Antônio. Tá pedindo bola lá do outro lado, o Elimásio. Essa bola não foi, Gabriel. Agora sim, meteu essa bola. Buscada pela defesa. Ela volta ali. Ela consegue recuperar essa bola. Tenta jogar no Edmásio ali, o Paulo Luvumbo consegue, corta a defesa. Vem o Paulo Luvumbo de cabeça, tenta recuperar essa bola. E houve o corte por baixo da defesa da seleção de Timor-Leste. Já batido esse lateral, Manuel Pires entrega ao João Capitão. Ele roda essa bola no meio, Aimar Ferrão. Tenta uma jogada com o Antônio. Consegue, tira a defesa. Sai pelo meio. Ali com o Rudi, Rudi tentou seguir, toma um corte. Bola volta, fica com o Alberto Dumbo. Alberto Dumbo trabalha com o Paulo Antônio, que joga no Gabriel, que sai pelo setor direito. Bola tentada aqui, um lançamento longo, achando o Eliseu. Ele tenta fazer ali a jogada individual, põe essa bola pra frente, consegue a primeira passada, faz o cruzamento, houve o corte do Enivo Braz, é escanteio pra equipe de Angola. Prepara o jogador Aimar Ferrão. Tá fazendo aqui o leste, utiliza essa bola, corta outra vez ali a defesa do Timor-Leste. Novamente essa bola levantada, procurando o Aimar lá do outro lado. Ele tenta na cabeça. Esse último toque foi do Florindo, é mais um escanteio, só que do outro lado. Vem Aimar, tenta a batida, boa defesa do João Batista, bem postado, evitando assim que poderia ser o gol de Angola. Mais um escanteio. Vai o Antônio. Fez o levantamento fechado. João bateu roupa. Bem marcada. Toque de mão do jogador de Angola. É uma infração que favorece a equipe de Timor-Leste. Vendo o replay, nota-se bem que a bola foi tocada pela mão ali do jogador de Angola, que tá em cima aqui fazendo uma marcação alta sobre a defesa e a saída de bola de Timor-Leste, dificultando assim a tentativa de armações de jogada a partir da defesa. Gabriel. Manuel Pires tentou ali uma ligação com o, tentou, conseguiu, vai de novo. Ele tenta passar, faz a jogada individual, gira, roda, prende a bola ali naquele campo. E houve o corte ali do defensor de Timor-Leste. Vem pra cobrança, Manuel Pires. Ele tenta uma ligação ali com o Paulo Luvumbo, não consegue. Houve corte na defesa, Timor-Leste sai então, tentando a armação da jogada aqui pelo seu setor esquerdo, jogador corte. Falta também marcada. Mais uma bola. Mais uma bola ali com o Edilásio. Evidencial, o que seria uma jogada perigosa contra a meta do João Batista. Em Timor-Leste chutando essa bola pra frente, se safando ali do contra-ataque perigoso de Angola. Recobra a bola, Paulo Antônio, camisola 4, vem jogando. Gabriel. Gabriel mete essa bola aqui no Pedro Antônio. João capitão. Bola vem pra dentro, recebe ali. Combate, o jogador de time Leste, mas consegue a passada. E vem alugando o meio de campo novamente a equipe de Angola. Já botou os dois zagueiros no campo de Timor-Leste e vem articulando a sua jogada. Uma bola tentada, enfiada. Tenta tirar, a bola bate, rebate. Vai ali o Florindo tentando se safar. É lateral, ataque pra equipe de Angola. Vai mexer Timor-Leste. Vai sair o camisola 11. Galvão, vai entrar o 14. Gilson da Costa. Gilson da Costa já está em campo, substituindo o Eliseu Vonslai. E vem Angola, João capitão. Faz a jogada com o Eliseu. Eliseu vem pro setor de meio campo. Faz o giro, volta a bola ali, o Gabriel. Gabriel tenta o lançamento pelo meio. Cortou a defesa. Essa bola volta e é dominada novamente por Angola, que tá aqui recuada com o Paulo Antônio. Mete essa bola aqui no Alberto. Ele vai tentando uma jogada individual, tentou o lançamento, o Eliseu muito forte. É só tiro de meta pra equipe de Timor-Leste. Não deixou a bola sair, o João. A bola está em jogo, tá viva. Ele vai tentar então fazer um lançamento, manda que sua equipe avance. Mete lá na sua ponta esquerda, mas já houve corte. Vem o domínio de Angola de novo. Bola voltada aqui com o Paulo Antônio. Aymar Ferrão, João capitão. Gabriel. Vem procurando pra quem dá essa bola, o Gabriel. Meteu essa bola no Manuel Pires. Ele tentou um lançamento longo na área, ela pegou ali o jogador de defesa Timor-Leste, é só lateral pra equipe de Angola. Mais uma bola jogada na defesa, no setor de meio de campo. Vem Paulo Antônio. Entrega essa bola aqui pro Alberto. Ele tenta uma jogada ali no meio com o Paulo Antônio. Não consegue. Recobre essa bola e já tenta sair no lançamento pra frente. Vem aqui o senhor Alberto Dumbi, faz o corte providencial. Essa bola chegaria ali nos pés do Ronei Alberto e poderia ser uma boa jogada pra Timor-Leste. Agora Timor-Leste apanha a bola, mete no setor de defesa, vai trabalhar essa bola. Me parece que é uma jogada certa, mas cuidado com a pressão. É perigosa, bom lançamento no setor esquerdo. Corta de qualquer maneira o jogador Gabriel da Silva. Voltou essa bola, vem ela aqui no meio, João capitão. Domina o jogador de Timor-Leste, passa bem pra Ronei. Ronei tenta mais uma enfiada de bola alta. Tentando achar ali o Germano Júnior. Tenta dominar a bola, não consegue. Vem Edilásio. Edilásio vai na arrancada, ele é muito veloz. Entrou ali. Tomou o combate, disse que não foi nada o juiz. Vai tentar o lançamento, houve corte de novo. O domínio ali do jogador camisola 11, o Manuel Pires. Volta essa bola no Aymar Ferrão, que joga aqui pro Paulo Antônio, que domina, acalma o jogo. Vem buscar o Pedro Antônio. Eliseu. O Ronei deu uma rasteira ali no Eliseu, ele perdeu a viagem. O árbitro chamou a atenção dele. Vai mexer Angola novamente. Entra o 7, Renato Fernão. Entra o 19, Daniel Pedro. E sai o 18, Eliseu. Entra o 17, João Batista. Usou aí todas as suas substituições a equipe de Angola. Bola cobrada ali no setor direito. Aberto. Gabriel. Lançamento do Gabriel. Jogador camisa 15. Isso. Jogada pelo meio, nos pés do agora. Tenta a ligação lá no meio. Tentou ali a ligação com o Edilásio. Muito forte, o Edilásio não teve domínio. É só lateral para a equipe de Timor-Leste, que tenta mais uma vez a saída ali pelo seu setor esquerdo. Nós vamos chegando na casa dos 22 minutos nessa segunda etapa. E no placar permanece Angola 3, Timor-Leste 1. Vai tentando jogar ali o setor de meio campo do Timor-Leste. Rony tenta a articulação. Tentava ali uma metida de bola. Já não valia mais nada. Parou, parou, parou. Subiu a bandeira. É offside, impedimento do jogador de Timor-Leste, o Manuel Reinaldo. Bem marcado ali pelo assistente de linha, o português Rodrigo Varela. Cobrada pelo Daniel Pedro, Paulo Antônio, João Capitão. Bola entregue aqui ao José Batista, que acabou de entrar. Ele tenta uma graça, vai pro meio, entrega ao Gabriel. Gabriel tenta um cruzamento ali pro Edilásio. Bom corte. Pedro Antônio tentou ali o lançamento. O Manuel Pires, bom corte da defesa, é só lateral para a equipe de Angola. Mais um lateral, mais corte da defesa de cabeça, Timor-Leste. Opa! Tá parado o jogo ali, que o Guga mandou seguir. Mais arremesso lateral. Manuel Pires bate aqui atrás. O Paulo Antônio. Alberto. Meio camisola 17. José Batista, ele tentou uma jogada pelo meio, foi bloqueado e perdeu a bola. Vão tentando aí o lançamento. Recupera Angola, Gabriel. Esse é um motor imparável ali no meio de campo de Angola, o Gabriel. Grande jogador. Vai tentando o Pedro Antônio. Vem no corte ali, consegue o corte. O Germano Júnior. Tentou ali brigar com dois, Jeremias, digo. É bola Timor, Florindo. Florindo bate aqui. Seu companheiro que tenta dar o chutão. Deu certo a jogada, vai tentar ali uma bola pelo lado esquerdo. Tá. O que que seu árbitro marcou ali? É lateral Timor-Leste. Tá lá um jogador de Timor no chão. Já levantou, já tá tudo bem. Tá tudo bem, já tá dentro de campo. O jogo que segue. Bateu ali o Germano Júnior. E tentando Timor. Jeremias vai levantar essa bola. Bola fácil na mão do guarda-redes, o Adilson José, e sai o contra-ataque aqui. Angola pelo setor esquerdo. Vem o José Batista, vai tentar jogar com o Vitório, tentou o cruzamento, houve o corte da defesa, recupera José Batista, faz o giro, aqui tem ele. O chute bloqueado ali pela dupla de zaga. Consegue recuperar essa bola. O Gilson da Costa tenta essa jogada para a frente. Foi enfiada de bola ali para o Manuel Reinaldo, mas dois zagueiros fizeram-lhe o bloco, tomaram-lhe a bola. E Angola volta a dominar essa bola no setor defensivo. Daniel Pedro joga no guarda-redes. João Capitão. João Capitão, troca a figurinha com José Batista, vem Paulo Antônio, recebe Gabriel, João Capitão, bola metida no meio, vem buscar ali José Batista, fez uma firula, perdeu a bola, vai sair, é sempre isso. Dominou a bola na defesa, chutão pra frente. Domina Angola. Vem aqui pelo setor esquerdo. Paulo Antônio. João Capitão. Vem buscar o José Batista, entrega a Gabriel. Tá tentando armar a jogada de ataque o Gabriel. José Batista. João Capitão. Gabriel. Faz o giro, Gabriel, tentando ligar ali pelo seu lado direito de ataque. Está bem marcado. Ele achou livre aqui o Alberto Dumbo, que vai caminhando. Tenta uma jogadinha ali pelo meio com o Alberto Dumbo. Foi descoberta a trama pela defesa de Timor-Leste, que tenta sair. Vem o Alberto Dumbo e consegue fazer a reposição de bola. Vai tentar no Damísio, muito forte. É só tiro de meta para a equipe de Timor-Leste. Vamos chegando na casa dos 28 minutos dessa segunda etapa. E continua Angola 3, Timor-Leste 1, no Estádio Municipal em Dili, nesse segundo jogo da jornada dupla, aqui na 12ª edição dos Jogos da CPLP, Comunidade dos Países de Língua Portuguesa, realizado esse ano em Timor-Leste, Dili, capital. Em Timor-Leste, tenta uma jogada pra frente novamente, tenta cortar, o jogador de Angola se atrapalha, consegue a recuperação, vem João Capitão, vem o Pedro Antônio, corta a bola o Rony, tenta fazer uma ligação ali, o Rony consegue fazer a ligação com o Reinaldo, ele pisa na bola, vai tentar a ligação, passa mal a bola, recupera Angola e vem tentando sair agora no contra-ataque. Com o Edilázio, Edilázio tenta a jogada pelo meio, entrega pro Paulo Antônio, recebe de novo Edilázio, uma bola aprofundada, ele consegue passar e tenta o tiro, mas a bola já havia saído. É tiro de meta para a equipe de Timor-Leste. Vai dar ali o chutão, manda fechar ali o João Batista, equipe de Timor-Leste. Vem o tiro, tentou o domínio ali a equipe de Angola, ela espirrou, ficou aqui de graça o Daniel Pedro, o Adilson José e agora o Gabriel. João Capitão vem buscar na meia cancha. Entrega essa bola ali no meio, recebe o combate do jogador de Timor-Leste. Bola volta ali, o João Capitão. Gabriel, João Capitão tenta carregar essa bola, vai tentar fazer a ligação do lado esquerdo, bate fraco na bola, recupera Timor-Leste, e vem ali o Diamano Júnior, volta aqui no setor direito, Florindo, bola volta aqui no setor de defesa, mais atrás, aqui no Inigo Braz, ele mete essa bola aqui, a bola muito curta, cortou Edilázio, passou no meio, tentou a batida, o jogador Pedro António, ela passa à direita. É só tiro de meta para a equipe de Timor-Leste. Tentou a batida ali, Pedro António, ainda bem que ele não calibrou bem a pontaria. Menos mal para nós. Mais um tiro de meta, a bola viaja, tenta ali o domínio, o jogador Timor-Leste não consegue. Agora sim vem o Florindo, dá um chutão, tenta o domínio Manuel Reinaldo, ela volta, fica aqui com o Florindo. Dramício. Faz um lançamento pra ninguém. Essa bola viaja e fica de graça pra equipe de Angola. Vem jogando o Gabriel. Cadencia o jogo Angola. Faz a movimentação dessa bola na sua intermediária. Passa o meio de campo. Chega na meia cancha de Timor-Leste. Daí sim eles começam a tentar articular a jogada a partir desse momento aí. Vem Edilásio. Bola voltada a Gabriel. Gabriel tenta um lançamento, tenta achar o Alberto Dumbo, ele tenta uma jogada individual, faz o toque ali pro seu companheiro, que não olha pra bola, ela bate no calcanhar, volta, retoma, Timor-Leste, vem o combate ali dos jogadores de meio de campo de Angola, domina a bola, agora sim, Pedro Antônio, vira uma bola ali no Edilásio, ele tenta a entrada e foi falta. Falta na meia-lua da área, uma falta perigosíssima contra a equipe de Timor-Leste. Tentou a jogada ali, João Capitão, foi, deram um raspa nele ali por baixo. É uma falta perigosíssima a favor da equipe de Angola. O senhor Dorivaldo avisa que é no apito pra jogar essa bola, hein? Antes não pode. Apita o árbitro, autoriza. Tentou ali pelo lado direito, embaixo, ela passa raspando o poste esquerdo do João Batista. E parece que ele marcou um escanteio. Segundo o árbitro, ela pegou ali da barreira em alguém. E é mais um escanteio pelo lado direito de ataque pra equipe de Angola. Tá cobrado, recuperado pela defesa de Timor-Leste. Vem aqui o Edilásio, ele faz o giro, vem pra cima, mete essa bola no meio, tentou ali uma firula, o jogador não consegue a conclusão da jogada, mas recupera novamente Gabriel, vem com ela Gabriel, tenta meter essa bola, corta a defesa, tenta sair no contra-ataque ali, os jogadores de Timor-Leste, são dois pra quatro, ele consegue fazer um mau passe, corta a defesa, um bate-rebate, vem e recupera ali no meio de campo, o jogador de Angola e mete essa bola aqui no Edilésio, muito forte, vamos ver se ele chega, chegou, conseguiu alcançar, fez o giro, houve o corte providencial do Enigo Braz, é mais um lateral que favorece a equipe de Angola. Roberto Dumbo. Chegamos na casa de 35 minutos. Vem Angola no domínio do jogo, tentando aqui encontrar uma brecha na defesa de Timor-Leste. Vai mexendo a bola, vem lançamento na área, corta, Mendigo Braz fica com Edilásio, Edilásio tenta uma jogada por cima, muito alta, é tiro de meta para a equipe de Timor-Leste. Olha o repeteco, ele tentou ali um ângulo superior, ela saiu muito para o lado, muito alta, não levou perigo para a meta guardada pelo João Batista. Mendigo Braz fez lá o lançamento, corta a defesa, vem aqui o Jeremias, Tentou uma jogada, domina a bola, tenta sair pelo meio. Olha o Jeremias. Tenta passar ali no meio das pernas do Gabriel, não conseguiu. Recupera essa bola a equipe. Agora sim, recupera novamente. Uma jogada perigosa, o Damasio não soube o controle da bola, conseguiu deixar com que a defesa de Angola ficasse novamente com a bola. Gabriel, não tem pressa nessa altura da partida. A equipe de Angola vem na cadência, carregando essa bola pro campo de defesa do Timor-Leste, tocando de pé em pé, fazendo o seu jogo. 37 minutos nessa etapa complementar. Bola vem com Paulo Antônio, ele faz a ligação aqui com Alberto Gomes, ele tenta o lançamento, conseguiu encontrar lá o seu companheiro no lado direito, vem aí o cruzamento, bom corte ali da defesa de Timor-Leste, faz o giro aqui o João Capitão, ele tenta a jogada, consegue passar, faz a ligação aqui com o Dumbo, ele tenta o meio, corta a defesa, a bola volta de novo com Angola, Gabriel. Gabriel mete essa bola aqui no setor esquerdo de ataque. O Alberto Dumbo domina, volta Gabriel. Ele gira, carrega pro lado direito do seu ataque. Vai tentando, carregando. Meteu essa bola despretensiosa no meio. Houve corte da defesa que está atenta ali à movimentação no meio-campo de Angola. Bola na defesa. Vai tentando novamente ali uma jogada, Angola. Tenta ali um lançamento. Teve o corte da defesa, recupera novamente Angola, que tá à busca do quarto gol, tá em cima. João Capitão. E mete essa bola aqui no Pedro Antônio. Ele faz o giro, vai tentando uma jogada individual. Meteu aqui no Edilázio, Edilázio tenta o passe no meio, corta bem a defesa de Timor-Leste. Bola fica aqui com Paulo Antônio, Gabriel, João Capitão. Gabriel novamente. Gira Gabriel. Mete essa bola aqui no João Capitão. Eles vão tentando a trama lá pelo seu lado direito de ataque. Vem o lançamento na área, corta a defesa. Completa ali o Jeremias. Mas é desarmado. Daniel Pedro. Agora um lançamento. Acha o Edilázio. É o Paulo Dumbo. Ele tenta ali uma jogada no meio, tenta uma bola por cobertura, é só tiro de meta pra equipe de Timor-Leste. Chegamos na casa dos 38 minutos. Nessa altura do jogo não tem mais pressa, nem Angola, nem Timor-Leste. Bola no meio, Rony. Rony tenta uma jogada, perde. Ficou sentindo Jeremias. Essa bola é jogada aqui no Pedro Antônio. João Capitão, Pedro Antônio. Gabriel, Pedro Antônio. Bola jogada ali no Daniel Pedro. Tentando aí mais uma trama. Bola jogada em alta velocidade. Tentou ali a jogada em velocidade, o Manuel Pires. A bola muito forte saiu. É só tiro de meta. Chegamos na casa dos 40 minutos da etapa final no Estádio Municipal em Dili. E Angola vencendo o jogo por 3 gols a 1 contra a equipe de Timor-Leste. Teremos aí 2 minutos extras nessa segunda etapa. Houve a falta ali em cima do Germano Júnior. Falta pra Timor-Leste cobrar. Vamos lá, Timor, vamos lá, vamos ver se sai mais um golzinho aí nesse segundo tempo pra dar uma alegria pra essa galera que tá aqui animada, suportando essa equipe. Tá tentando o domínio, ele faz o break, gira, sai com essa bola por trás, tentou a ligação ali de novo com o Reinaldo. Reinaldo mete aqui na ponta direita com o Rony. e tendo o lançamento muito forte nas mãos do Adilson José, que sai jogando ali nos pés do seu companheiro, o José Batista, que vira essa bola pelo meio, entrega no Pedro Antônio, faz o giro, tenta meter essa bola ali no Edilásio, houve bem o corte da defesa, vem Angola, consegue recuperar, novamente essa bola metida ali no Edilásio, essa bola chega no João Capitão, ele faz o giro, para essa bola, vem pro setor de meia cancha, vai tentando carregar, entrega essa bola então ali pro Gabriel, Gabriel tenta o passe no meio, houve o corte bem postado, jogador Diogo Braz, vai tentando o Damásio, passou o Damásio, dá um bico na bola o Damásio, não deu pra ninguém, houve o corte da defesa de Angola. Agora vem o contra-ataque. Parou, parou, parou. É falta ali em cima do jogador camisola 17, João Batista, que já ia passando ali na velocidade, não perdeu a viagem, foi indo. É falta que favorece a equipe de Angola. Já batida essa bola, no meio vem o lançamento, corta a defesa. Terminou! Resultado final, Angola 3, Timor-Leste 1. Um futebol jogado por Angola, Timor-Leste consegue fazer o seu gol e com certeza muita coisa aprendida e aprendendo pela equipe dos meninos timorenses, e com certeza foi um aprendizado. Valeu a festa, valeu a alegria dessa galera. Estamos juntos até sábado para o encerramento da parte do futebol na 12ª edição dos Jogos da CPLP. Uma boa noite para você, telespectador, que esteve conosco até agora, e te esperamos no sábado para a final entre Angola e Cabo Verde. Um grande abraço e até mais. Telespectadores e ouvintes da Rádio Televisão de Timor-Leste, já assistimos o jogo entre Timor-Leste e Angola. Depois tuirmai la to'o tan minutu 10, iha minutu 60, jogadór segundu hatama tan golu kedua, golu dala rua ba Angola, pozisaun 2 a 0. Bainhira minutu 40 primeira parte atu remata, Timor-Leste konsege hatama golu ida. Nune'e pozisaun to'o minutu ikus iha primeira parte 2 a 1. Jogu depois sei deskansa i tama ba jogu segunda parte, Timor-Leste konsege dada fila fali nia forsa ho nia espíritu, i hahú kedas joga ho koko atu atake rede ka guarda-rede ka área penalti husi kantu Angola, maibé desde ke ataka, kontra-ataka, la konsege tan atu hatama golu, maibé to'o iha minutu balun nia laran Angola aumenta tan golu ida ba 3 a 1. Timor-Leste ho golu ida-ne'e, Timor-Leste tenta nafatin atu bele hadau pozisaun ida ne'ebé di'ak liután ho golu rua nune'e, maibé la konsege tanba jogadór sira husi Angola mós ho kondisaun fízika forte, i ikus mai to'o minutu ikus, maske árbitru aumenta tan minutu 2 iha segunda ronda, maibé ikus mai la konsege atu aumenta tan golu ida ba 2 a 3. Nune'e Timor-Leste tenke simu realidade ida-ne'e ho pozisaun 3 a 1. Ita haree katak ita-nia jogadór sira ho idade sei ki'ik, sira sei presiza tempu naruk atu aumenta tan sira-nia kapasidade téknika iha joga futeból. I ita espera katak ita-nia Federasaun Futeból no klube sira iha Timor-Leste, inklui mós ita-nia governu, kontinua asiste juventude sira ne'ebé iha talentu jogu, atu bele hadi'a tan performa joga iha jogu CPLP dala 13 iha tinan rua tuirmai. Ita mós agradese tebes kalan di'ak ida-ne'e tanba ita-nia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão asiste direta jogu entre Angola no Timor-Leste, nune'e mós Ministru Juventude no Desportu husi nasaun sira ne'ebé ko'alia língua portugés mós kalan ida-ne'e direta, inklui Ministru Juventude no Desportu Portugal. I ita mós agradese tanba ita-nia telespetadór sira ne'ebé kalan ne'e asiste ita-nia jogu ne'e, pasiénsia tebetebes hodi hein jogu ne'e to'o remata. Nune'e mós ita-nia adeptu sira iha Estádiu Munisipál Dili konsege tuur hakmatek, la iha problema durante jogu rua ohin kalan nian, i sira bele fila uma ho hakmatek, maski Timor-Leste sente triste tanba Timor-Leste nia performance seidauk másimu, ou seidauk bele sai manán-na'in ba jogu kalan di'ak ida-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ita atualiza ba maluk sira, hakarak ami mós informa ba ita-boot sira katak, além de jogu ida-ne'e, sei iha mós enkontru, konferénsia ida entre Ministru Juventude no Desportu, no molok enkontru Juventude no Desportu iha loron domingu, dia 27 de julho, sei iha uluk enkontru tékniku entre diretór sira ne'ebé sei ko'alia kona-ba saida mak presiza atu halo iha asuntu jogu, no asuntu desportu, no asuntu juventude. I bainhira to'o ona loron 27 fulan Jullu, bainhira iha enkontru entre Ministru Juventude no Desportu, ekipa tékniku sei lori matéria ne'ebé sei diskute ba ne'ebá atu halo diskusaun tan. Ita hotu hein, tinan 2027, nasaun ne'ebé mak sei sai uma-na'in ba jogu desportivu CPLP ba dala 13. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ami hakarak fó-hatene ba ita-boot sira. Obrigadu barak ba imi-nia akompañamentu, espesiál husi kanál Timor Post Live Streaming. Ita sei hamutuk fali iha jogu bainrua, sesta-feira, bainhira akontese jogu atu buka manán-na'in ba datoluk no dahaat. Tuir planu sei jogu sei akontese iha kampu Becora, Dili, leste ne'ebá. Obrigadu barak, ami ho ekipa hato'o dala ida tan obrigadu barak, no deskulpa bainhira iha buat ruma ladún kona ita-boot sira-nia laran. Hotu Forky. Konmi Eletrónika hodi iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Home Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Home Electronic ba moris konfortavel.